Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita akan membicarakan tentang taubat sebagaimana termaktub dalam kitab Ihya Ulumuddin juzuk 4 halaman 3. Fa inna taubata 'aniz zunubi birruju'i ila suttaril uyubi wa 'ulamil ghuyubi mubdi'u tarikis salikina. Jadi taubat daripada segala dosa yang pernah dilakukan. Karena pada hakikatnya manusia itu adalah tempatnya dosa. Ketika manusia dihiasi oleh akal dan nafsu, maka ketika itu manusia memiliki kesalahan, khata, dosa. Maka taubat daripada dosa yaitu dengan rujuk. Rujuk di sini adalah kembali kepada fitrah. Kullu mauludin yuladul alal fitrah. Setiap makhluk, setiap manusia yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah, tidak ternoda sedikit pun oleh dosa. Maka taubat daripada dosa yaitu dengan rujuk, dengan kembali kepada fitrah. Ketika seorang telah bertobat, maka dosa yang ada pada dirinya akan hilang, akan diampuni, akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu rujuk ila suttaril uyub. Zat yang menutup aib. Yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sungguh maha pengasihnya Allah Subhanahu wa taala. Sungguh maha penyayangnya Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menutup segala aib-aib kita. Maka senantiasalah kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'ulamil ghuyub, dan Allah itu yang maha sangat mengetahui segala yang aib, yang gaib-gaib. Apa yang tergores di dalam hati kita? Apa yang terbesit di dalam pikiran kita? Allah Subhanahu wa taala itu maha tahu. Maka taubatnya seseorang daripada dosa dengan kembalinya kepada fitrah, yaitu kepada Allah Subhanahu wa taala yang menutup segala aib-aib manusia, kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui segala yang gaib-gaib, itu adalah merupakan permulaan jalan orang yang salik. Permulaannya jalan si salik. Siapa si salik? Si salik adalah orang yang berjalan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah banyak dosa yang dia lakukan, setelah terjerumus dirinya ke dalam lembah hitam, maka ketika itu dia bertobat. Ini merupakan permulaan jalan orang-orang yang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang berjalan kepada fitrah. Orang-orang yang berjalan di jalan yaitu pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Wa ra'su malil faizina. Kemudian taubat tersebut juga merupakan modal utama bagi orang-orang yang menang. Orang yang menang adalah orang yang senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena seseorang yang bertobat, maka pada orang tersebut seolah-olah tidak ada dosa padanya. Memang dalam kehidupan kita pernah terjadi noktah-noktah hitam. Yang noktah hitam tersebut mengotori tubuh kita. Yang noktah hitam tersebut mengotori jasad kita. Yang noktah hitam tersebut mengotori pikiran kita. Yang noktah hitam tersebut mengotori hati kita. Ketika dia bertobat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah modal utama bagi orang yang menang. Maka orang yang bertobat itu adalah orang yang telah menyiapkan modal ketika dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan orang-orang yang menang. Wa awwalu ikdamil muridina.
Dan taubat itu juga merupakan awal untuk menghadap sesuatu yang kita tuju, yaitu Zat yang Maha Agung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup di dunia hanya sementara. Hidup di dunia hanya sesaat. Begitu banyak cobaan, begitu banyak hal-hal yang kita lakukan yang kita akan mempertanggungjawabkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita yakin bahawa kita akan kembali kepada Allah, ketika kita yakin bahawa satu saat kita akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka taubat inilah yang awal-awal yang kita persiapkan. Awalu ikdamil muridina. Perbekalan, awal-awal perbekalan orang-orang yang akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu taubat. Orang yang tidak yakin akan mati, orang yang tidak percaya ada hari kebangkitan, orang yang tidak percaya yang bahawa satu saat dia dihisap. Ketika dihisap dia akan ditempatkan di dalam neraka ataupun dalam syurga, maka orang tersebut tidak akan pernah menyiapkan modalnya. Yang pertama adalah taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang-orang yang muridin, yang yakin bahawa satu saat dia akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubat tersebut adalah melupakan awal daripada persiapannya. Wa miftahu istiqamatil ma'ilina. Juga taubat adalah merupakan pintunya istiqamah bagi orang-orang yang condong oleh hawa nafsunya. Kita meyakininya, kita menyadarinya bahawa kita banyak dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita senantiasa menzalimi diri sendiri. Maka ketika itu, ketika dosa telah membumi, ketika dosa telah sekujur tubuh kita, maka taubat merupakan pintunya istiqamah, pintunya ketetapan. Ketika kecenderungan, ketika kegalauan, ketika kita melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa matla'ul istifai wal ijtibai lil muqarribina. Taubat juga merupakan adalah tempat munculnya pilihan dan penyaringan bagi orang-orang yang muqarribin, yang takarub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang senantiasa bertakarub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan memunculkan pilihan-pilihannya, akan memunculkan penyaringan-penyaringannya, yaitu dengan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saat dia akan duduk mengingat segala dosa yang pernah dia lakukan. Kemudian dia minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertobat kepada Allah, sehingga hatinya makin terpaut, hatinya makin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah tentang taubat. Maka bagi kita yang mengakui yang bahawa satu saat kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, modal yang utama yang kita persiapkan adalah amalan. Cara yang pertama menghapus keburukan adalah dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika kita taubat kepada Allah, insya-Allah Allah yang Maha menerima taubat, Allah yang Maha pengasih, Allah yang Maha penyayang, Allah yang Maha Ghaffar, yang Maha pengampun. Maka mudah-mudahan kita ketika kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan suci, dalam keadaan rujuk, sebagaimana kita telah dilahirkan ke bumi ini, maka demikian pula kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.